madok hata tu keluarga na marhabut ni roha. Jumolo madok mulai ate mahita tu mata pardinggan basa. Siala asi dohot holong ni rohana, boy hita marhahi pason di tikyon. Dison, rodo hami ima napasahaton hata pangapulion, tuina namin ang tusude keluarga na adong diingananon. Ima dinang jumulo marujungulo ni ama nata haholong yon. Si tanon naborat jalan nangot-godon di jolma na mangulu. Ima sinirang ni hamatean. Lumobi molo namodingi na hinaholongan ni rohata. Alay ingot tamu mainang dang pasubon di batas hay tumatangis samu. Molo pengoluta di portibon madabu jongjong. Alay gumudang dohita jongjong ala asi ni roha sian tuhani. Sudah dohita jolmai komate molo jupang tikina. Sada pesyak kita dang adong naboi pasidikoni. Alai pangidoata molo tung marujung peniang ngoluta sian hasiang anon. Asa jolo saha menyak kita tuna saur matua. Ima songon pangiduan doho elek-elekta tutu hatta. Jala songon nidok ni upasa rabba ni si poholon marduhut citata. Las ni roha dohot citaonon sudedo sian amata debata. Asa hau ni gunung tua dakkana mardagul-dagul. Tibu madilehon tu hatta di hamu tua jala tibu hamu dia pulapul. Asa holan di bagasan Yesus do jupang las ni roha na manotong. Jala ibana do pasohon ilu-ilu sian mata niak kana tumatangis. Jala na mangalian apul-apul alani para sorion. Atong tapuji madebata di nguluta margogo mahita jala marpanidangion. Unang beselalap di parlalapan. Saya totong marhaporusan tutuhani mahita. Aidanga dong nasotar patupani debata. Jadi dihamui nang dohot sude si solhot na tininggal hon ni damang natahaholong yon. Pabulus marohamu di panadikon ni ama natahaholong yon. Jalan agabe hatani dibatasi tio pemuna imana tersurat di Filipi sada ayat 20.